faʻatae atu nei mātou, hoa here mā, i te aroha, aroha. L'Église du Seigneur, les bien-aimés. I te ʻĒtārētia a te Fatu, te mau hoa here. Bienvenue aussi à nos amis qui nous visitent, qui sont là. Maitaʻi atoʻa ia ʻoutou, te mau hoa, te mau manihini, tei haere mai i teie poʻipoʻi. Et aux personnes qui sont au milieu de nous pour la première fois, soyez à l'aise. Te mau taʻata atoʻa, pēneiaʻe nō te taime mātāmua ʻoutou i tupu ia mātou, ʻia māhorahora maitaʻi ʻoutou. Donc, merci au pasteur Nicolas de m'avoir donné ce privilège de pouvoir confier le message de la parole de Dieu aujourd'hui pour apporter une exhortation à chacun et que chacun puisse recevoir une part de la part du Seigneur. Terā, nā roto, haʻamāuruuru te ʻorometua Nito, tei faʻafānaʻo mai iāʻu nei, te hōpoiraʻa i te parau a te Atua i teie poʻipoʻi nō tātou. Alors, c'est le pasteur Nicolas qui devait apporter aujourd'hui. Te tanoraʻa mau, nā te ʻorometua Nito ïa e hōpoi i te parau a te Atua i teie poʻipoʻi. Donc, selon le planning, c'est ce qui était prévu. I niʻa i te tāpura faʻaineinehia, terā te tiʻaraʻa mau, ā. Mardi soir, le Saint-Esprit me dit, tu prêcheras dimanche. I te ʻāruʻiraʻa nō mahana piti i muri ia tātou, parau mai te Vārua iāʻu ʻia hōpoi vau i te parau a te Atua. Et dans mon esprit, je disais, mais non, c'est le pasteur Nicolas. I roto i tōʻu manaʻo, nā, ʻaita ē, nā te ʻorometua Nito e hōpoi i te parau a te Atua. Mais alors, des fois, on pense, c'est nous-mêmes, c'est nos propres pensées. I te taime nei hoʻi, e hiʻo hoʻi tātou ē, ʻaita, nō tātou noa te mau manaʻo. Et mercredi, le pasteur Nicolas m'appelle et dit, c'est toi qui prêches dimanche. E terā rā, ʻua niu mai te ʻorometua Nito iāʻu, e parau mai nā ʻoe e hōpoi i te parau a te Atua i te tāpati. Mais bien sûr, la plus grande des difficultés des prédicateurs, c'est d'avoir la pensée de Dieu. ʻOia, terā hoʻi te hōʻē fifi rahi nō te mau ʻāfaʻi parau, ʻoia te ʻimiraʻa, te roaʻaraʻa mai te manaʻo o te Atua. Et bien entendu, on pose la question au Seigneur parce que, voilà, on est aussi sous sa directive et je sais que cette pensée est la pensée de Dieu. Terā, ʻoia mau, e tē vai ra hoʻi terā haʻapeʻapeʻaraʻa, e ui ʻoe te Fatu ē, e aha mau te manaʻo tā ʻoe hinaʻaro e hōpoihia. Donc, nous saluons aussi tous ceux qui nous suivent sur les réseaux sociaux qui viennent quand même de beaucoup d'endroits dans le monde. Donc, nous vous bénissons et soyez les bienvenus d'être ensemble dans ce moment de culte et d'adoration. Que Dieu vous bénisse. Nā roto mātou e hōpoi atu i te tāpaʻo aroha, i te mau taʻata o tē ʻāpeʻe mai nei, ʻoia hoʻi, nā roto te mau fānau reni natireva. Alors, sans plus tarder, nous allons entrer dans le vif du sujet, puisque c'est un des moments les plus importants dans un temps de culte, c'est la parole de Dieu. Terā, ʻeiaha tātou e hāmani roa faʻahou, e tomo ai tātou teie nei tō te aʻoraʻa i te parau a te Atua, terā te taime, mea faufaʻa. Dans l'épître de 2 Corinthiens du chapitre 13, I tō te ʻEpitore, ʻoia, tō Torinetia, te Torinetia piti, i te pene 13. Alors, chapitre 13, c'est le dernier chapitre de 2 Corinthiens. Et au dernier verset, c'est-à-dire au verset 14, Teie, i te pene 13, te pene hopeʻa ia teie o te puta Torinetia piti, i te ʻīrava hopeʻa, te ʻīrava 14. Et dans certaines Bibles, c'est au verset 13. I roto i te mau huiraʻa o te Pīpīria, i roto i te ʻīrava 13. Mais ça n'a pas d'importance. C'est le même message. ʻAita rā te reira hōʻē faufaʻa, nō te mea hōʻē ā ia e aʻoraʻa. Je vais lire en français et aussi en tahitien parce que la lecture est courte, c'est juste un verset commençant. Terā, e taiʻo atu vau nā tō te reo farāni, e taiʻo atu mai nā tō te reo Tahiti, nō te mea, mea poto roa teie ʻīrava nō tātou nei. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu, la communication, et dans certaines versions, c'est la communion du Saint-Esprit soit avec vous tous. Amen. Terā, taiʻo atu nā tō te reo Tahiti. E ia ʻoutou atoʻa na, te aroha mau a te Fatu ra a Ietu Metia, e te hinaʻaro o te Atua, e te au a te Vārua Maitaʻi ra. ʻĀmene. Amen. Courbons un instant nos cœurs devant le Seigneur. Taupe noa mai tō tātou nei ʻāʻau i te taime, e pure tātou. Seigneur, nous te rendons grâce pour cette parole formidable que tu nous accordes aujourd'hui. Tu envoies ta parole au milieu de nous. Tu tu as quelque chose à nous dire. Seigneur, nous n'avons pas beaucoup de support à pouvoir interpréter ta parole aujourd'hui, mais Seigneur, c'est toi qui parles en travers de nous. Et que tous les auditeurs qui sont ici puissent recevoir la part, Seigneur, que tu as préparée pour chacun. Nous nous remettons entre tes mains. Nos cœurs, Seigneur, mon Dieu, nous te les confions. Nos oreilles, Seigneur, nous te les mettons à la disposition de l'écoute de ta parole, Seigneur. Mais aussi que nos cœurs soient favorables à pouvoir la recevoir. Ouvre nos oreilles spirituelles, ouvre notre entendement, renouvelle notre intelligence en toi, dans le précieux nom de Jésus. Et que toute la gloire te revienne à toi seul, parce que toi seul es digne d'être élevé. Tu es le sujet de notre réunion, Seigneur mon Dieu. Tu es le sujet de notre joie aujourd'hui et éternellement, Père. Alors, glorifie-toi dans le précieux nom de Jésus et nous nous réjouissons dans ta présence. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni pour sa parole. ʻIa haʻamaitaʻihia te Fatu nō tāna nei parau. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ. E te aroha o Ietu Metia. Alors, ça sera divisé en trois points. Terā, e hōroʻahia atu ia e toru tumu parau. Parce que ce court verset parle de trois personnes. Nō te mea roto i teie nei ʻīrava poto roa, e tē parauhia nei nō te toru nā taʻata. Nous ne trouvons pas dans la parole de Dieu où il est mentionné de la Trinité de Dieu. ʻEita tātou e ʻitehia i pāpaʻihia i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, te toru tahiraʻa o te Atua. Mais la Bible nous montre qu'ils sont trois personnes. Tē faʻaʻite mai ra te Pīpīria ia tātou e toru rātou nā taʻata. Et ce mystère de trois personnes se résout en une personne. ʻOia hoʻi teie nei parau ʻoʻe, ʻoia hoʻi ʻua haʻapotohia i roto na e toru taʻata. C'est Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. ʻOia te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. Alors, Paul parle, mentionne que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, il parle avant tout de grâce. Teie nei tē faʻaʻite nei ʻo Pauro ē, te aroha o te Metia, te aroha o Ietu, nā mua roa te parau o te aroha. Nous sommes dans le temps de la grâce. Tei roto tātou i te tau o te aroha. Jésus-Christ est la véritable grâce de Dieu pour tous les hommes. ʻO Ietu Metia roa iho te aroha o te Atua nō tātou te taʻata tāʻatoʻa nei. Et nous vivons dans cette époque de la grâce de Dieu. E tē ora nei tātou roto i teie nei anotau te aroha o te Atua. Alors, qu'est-ce que la grâce ? E aha ia te parau o te aroha? Si on parle de la grâce, on va quand même chercher à expliquer ce qu'elle signifie. Teie nei ʻia tāmau parau tātou te parau o te aroha, e tiʻa atu ʻia tātarahia te parau o te aroha. La grâce est la faveur divine. ʻOia te aroha, te hōʻē tāpaʻo nō niʻa mai i te raʻi. La faveur divine qui se manifeste dans les hommes, donc, comme nous qui n'en avions pas mérité. Te aroha o te Atua tei fānaʻohia i roto ia tātou te taʻata nei, roto i te tanoraʻa moʻa, ʻeita tātou e fānaʻo i te reira. Et il y a encore d'autres interprétations de la signification de la grâce. Tē vai atu ā te mau tātararaʻa, te auraʻa o teie nei parau o te aroha. La grâce peut signifier aussi la manifestation de la divinité dans un corps humain. ʻOia hoʻi te tātararaʻa o te aroha, te hiʻoraʻa, te rahiraʻa, ʻoia hoʻi te maitaʻi o te Atua i roto i te taʻata. C'est la faveur de Dieu qui est accordée à tous les hommes. ʻOia hoʻi teie nei maitaʻi tō te Atua tei faʻafānaʻohia i te taʻata tātaʻitahi. Et même si nous n'avons pas mérité, Dieu fait grâce. Noa atu ā ʻeita e tiʻa ia tātou te fānaʻoraʻa, ʻua aroha mai rā te Atua. Nous avons accès à cette grâce le jour où nous avons pris position à recevoir Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur. Te mahana tātou te fānaʻoraʻa i teie nei aroha, te mahana ia tātou roa ra atu e faʻaotiraʻa ē, fāriʻi tātou ia Ietu Metia ei Fatu nō tātou. Et le souhait de Dieu, c'est que personne ne soit privé de la grâce de Dieu. E te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha roto hōʻē noa aʻe e ʻere teie nei aroha nō ʻō mai te Atua. Et nous nous associons à ce souhait de Dieu que personne ne soit privé de la grâce de Dieu. E tē hōʻē atoʻa nei tātou teie nei hinaʻaroraʻa ē, ʻia ʻore hōʻē noa aʻe e ʻere teie nei aroha nō ʻō mai te Atua ra. Avant l'époque de la grâce, parce que la grâce a commencé il y a 2000 ans. Hou te anotau o te aroha e tae mai ē, e 2000 matahiti teie nei. Les hommes vivaient sous un régime, on pourrait dire, terrible. ʻUa ora ïa te taʻata i roto hōʻē fānaʻoraʻa, nehenehe e parau ē mea fifi mau. Parce que tous les hommes, en particulier d'abord les Israélites, ils vivaient sous le régime de la loi. Nā mua roa, te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, tē orahia ra e rātou terā anotau i raro aʻe i te fānaʻoraʻa a te ture. À la sortie du peuple du pays d'Égypte, on peut dire qu'ils vivaient dans la grâce. ʻOia, e nehenehe tātou e parau ē, te haereraʻa mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rāpae au i ʻAifiti, ʻua ora ïa rātou i raro aʻe i te fānaʻoraʻa o te parau o te aroha. Et quand ils ont voulu ne plus vouloir entendre Dieu leur parler, ils ont dit à Moïse : Moïse, parle pour nous, hein, à la place de Dieu. I te taime ra rātou te faʻaotiraʻa, ʻaita rātou i hinaʻaro faʻaroʻo faʻahou parau nō ʻō mai te Atua ra, e riro tō rātou i Mōte, e Mōte, ʻa paraparau atu e te Atua nō mātou. Alors Dieu a donné des lois. E riro tō te Atua hororaʻa mai te mau ture. Et ces lois, on devait se conformer à toutes ces lois, à toutes ces exigences pour pouvoir, on va dire, être agréable et être reconnu juste devant Dieu. ʻOia, e te reira taime, e tiʻa ia te taʻata, ʻia faʻatītīʻaifaro iāna, ʻia tūʻati i te mau ture i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe e auhia mai i mua i te Atua. Mais on pourrait dire aussi qu'à partir du moment où les lois ont été instituées et données aux hommes, c'est à partir de là que les véritables problèmes ont aussi commencé. Nehenehe atoʻa tātou e parau ē, te taime hōroʻaraʻa mai te ture, i reira te taʻata, e tiʻa iāna i fānaʻo iāna i te parau ture, i reira atoʻa mai ai te mau fifi. D'autres diront certainement peut-être que moi je ne suis pas israélite, ça ne me concerne pas. Parau paʻi te tahi, e rave te nūnaʻa nō ʻō mai ʻĪteraʻera, e ʻere anaʻe te reira parau. En réalité, c'est une loi divine qui est donnée à tous les hommes. ʻOia, nehenehe rā tātou e parau teie nei ture, e ture nō niʻa mai i te raʻi, e hōroʻahia te mau taʻata tāʻatoʻa. Qu'ils soient croyants et qu'ils ne soient pas croyants, c'est une loi qui existe. Nehenehe tātou e parau ē, e Teretiano ānei, ʻaore e ʻere Teretiano, nō tātou pāʻatoʻa teie nei parau. Que nous connaissons Dieu ou que nous ne connaissions pas Dieu, nous sommes tous soumis à cette loi, cette loi divine, et à chaque fois qu'on enfreint un des commandements, c'est comme si on en a enfreint tous les commandements de Dieu. Terā, teie nei ture ʻua fānaʻohia nō te mau taʻata atoʻa, ʻo tei hinaʻaro, ʻo tei ʻore hinaʻaro, i raro aʻe te fānaʻoraʻa parau o te ture. Et ce qui a enfermé tous les hommes dans un état de péché, parce que l'homme était incapable de pouvoir se soumettre à appliquer ces lois dans leur vie. Terā, ʻoia hoʻi nō te mea teie nei ture ʻua pūʻohuhia nō te mau taʻata atoʻa, nō tei ora ra i raro aʻe i te parau o te hara. À cause de la faiblesse de la chair. ʻOia hoʻi nō te paruparu o te tino nei. Et la Bible dit que tous ont péché et tous sont privés de la gloire de Dieu. Tē parau nei te Pīpīria ē, ʻua hara te pāʻatoʻaraʻa, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai te Atua. Alors, Dieu, dans son amour, E te Atua i tō tōna nei here. Il a vu l'état des hommes. E ʻua ʻite mai ʻōna te huru o te taʻata. Et il a fait grâce aux hommes. E ʻua hōroʻa mai hoʻi tōna nei aroha nō te taʻata. En envoyant son Fils, Jésus-Christ, qui est la grâce de Dieu. Nā roto i te tonoraʻa mai tāna tamaiti, ʻo Ietu Metia te Atua, i tōna nei aroha. Jésus, qui est né d'une femme, ʻOia ʻo Ietu tei fānauhia mai nō roto mai te hōʻē nei vahine. Et qui n'est pas issue d'une relation entre homme et femme. Tōna rā fānauraʻa mai e ʻere i roto i te fānauraʻa e parau paʻi tātou ē, roto i te fānauraʻa te tāne e te vahine, ʻaita i taʻoto. C'est pour ça qu'il est dit, l'ange dit à Marie : le Saint-Esprit viendra sur toi et tu seras enceinte. Nō reira te Vārua, te merahi parau ai ia Maria, e haere mai te Vārua Maitaʻi, e reira ʻoe e tō ʻoe i te hōʻē nei ʻaiū. Jésus est la divinité de Dieu dans un corps de chair. ʻOia ē ʻo Ietu, teie te rahiraʻa o te Atua i roto i te tino o te hōʻē taʻata. Et la nécessité d'avoir un corps était primordiale. ʻOia hoʻi te faufaʻaraʻa, te roaʻaraʻa i te hōʻē nei tino, e mea tiʻa te reira. Jésus était 100% Dieu et aussi 100% homme. ʻOia ʻo Ietu, 100 nō te 100 e Atua, 100 nō te 100 e tino taʻata atoʻa. Pourquoi est-ce qu'il était important qu'il puisse avoir un corps comme le nôtre ? E aha paʻi ē te vāhi faufaʻa iāna, ʻia tiʻa ʻia riro tō tōna hōʻē tino mai tātou nei? C'est justement pour pouvoir accomplir ces exigences de la loi, de ces lois qui étaient demandées par Dieu. ʻOia, nō te mea ʻia tiʻa iāna ʻia haʻatupu ʻOia te hinaʻaro o te ture, e au te hinaʻaro o te Atua. Lui seul était capable de pouvoir les accomplir parce qu'il était le propriétaire de ces lois. ʻO ʻōna anaʻe te tiʻa e faʻatiʻa i teie nei mau ture, nō te mea ʻo ʻōna roa iho te fatu o teie nei mau ture. Mais il fallait qu'il revête ce corps semblable au nôtre à cause de notre faiblesse pour accomplir ces lois et afin qu'il puisse être agréable à Dieu. ʻOia hoʻi, e tiʻa hoʻi iāna ʻia amo atoʻa terā nei huru hoʻi tino mai tō tātou nei, ʻia tiʻa iāna ʻia faʻaʻohipa, e ʻia tupu te hinaʻaro o te Metua. Et à cause de la mort, en réalité, parce que nous avons tous enfreint la loi de Dieu, la mort nous attendait au tournant. ʻOia hoʻi, nō te pohe rā, i faʻatiʻa ʻōna i teie nei mau ture, ʻaita anaʻe, e mea pohe tātou i mua mai. Et Jésus-Christ, ayant accompli les exigences de Dieu, devait mourir. ʻOia hoʻi, ʻo Ietu Metia ʻōna tei faʻatiʻa te hinaʻaro o te Metua, ʻia tiʻa ia tātou ʻia pohe. Il est mort à cause de nous. E ʻua pohe hoʻi ʻōna nō tātou nei. Et ça, nous devons le réaliser tous. E terā e tiʻa ia tātou ʻia feruri maitaʻi i te reira. En mourant, il est mort à notre place. ʻOia i tōna poheraʻa, ʻua pohe ʻōna i niʻa i tō tātou nei tiʻaraʻa. Il est mort à cause de nos péchés. ʻUa pohe ʻōna nō tā tātou nei mau hara. Lui qui n'a pas péché, ʻŌna hoʻi ʻaita i hara. Dieu l'a fait pécher à cause de nous. ʻUa faʻariro ra te Atua iāna ei hara nō tātou nei. Et c'était la seule solution pour chacun d'entre nous, pour que nous puissions être sauvés. Terā nei te hōʻē rāveʻa nō tātou nei, ʻia ora tātou. Il n'y en avait pas deux. ʻAita e piti. C'était la seule, l'unique, et ça jusqu'à l'éternité. Hōʻē anaʻe, mea rōtahi te reira nō tātou nō a muri aʻe. Et Jésus, acceptant ce châtiment, mourut à notre place. E tō Ietu fāriʻiraʻa ʻoia i teie nei ʻohipa ʻia pohe nō tātou nei. Pour, comme résultat, parce qu'il fallait qu'il ressuscite. ʻOia, ʻia tiʻa hoʻi ʻōna, ʻia tiʻa faʻahou mai. Parce que tous les hommes étaient sous la domination de la puissance du malin, c'est-à-dire Satan. ʻOia hoʻi, nō te mea, te mau taʻata atoʻa tei raro aʻe ia te faʻatītīraʻa a Tātane. Et Jésus devait, entre guillemets, payer la rançon pour tous les hommes. ʻOia, e tiʻa ia ia Ietu ʻia ʻaufau teie nei ʻaufauraʻa nō te taʻata atoʻa. Mais aussi vaincre la mort par la résurrection. E te manuia atoʻa ra i mua i te pohe nā roto i te tiʻa faʻahou. Ce qui nous donne à tous l'espérance de pouvoir, d'avoir la vie éternelle en Jésus-Christ. E hōroʻa ra ia tātou te tiʻaturiraʻa, e ʻua hōroʻa ia tātou te ora mure ʻore nā roto ia Ietu Metia. Et nous, personnellement, qui croyons en Jésus, E ʻo tātou hoʻi tei tiʻaturi i roto ia Ietu. C'est par la foi. Nā roto i te faʻaroʻo. La foi, c'est croire en Jésus. ʻOia te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa ia Ietu Metia. Est mort pour nous. E ʻua pohe hoʻi ʻōna nō tātou nei. Qui est ressuscité d'entre les morts. E ʻua tiʻa faʻahou mai nō ʻō mai te pohe ra. Qui a englouti cette mort. ʻOia hoʻi tei rave i teie nei pohe. Et qui nous donne la vie parce qu'il est lui-même la vie. E ʻo tei hōroʻa mai nō tātou te ora nō te mea ʻo ʻōna hoʻi te ora. Et la mort était incapable de pouvoir le retenir parce qu'il était la vie et la justice. ʻAita hoʻi te pohe te tāpeʻaraʻa iāna nō te mea ʻo ʻōna hoʻi te parau o te ora e te parau o te ture. Et quand Dieu le Père te voit toi, E ʻia ʻite nei te Atua Metua iā ʻoe. Il ne te voit plus avec ton ancienne vie de péché. ʻAita ʻōna e ʻite hoʻi iā ʻoe i terā ora tahito tō ʻoe tō te hara. Mais il te voit un homme nouveau. ʻIte ra iā ʻoe hōʻē taʻata ʻāpī. Parce que quand il te regarde, il voit Jésus. ʻIte nei ʻōna iā Ietu. Quand il te regarde, il voit le sang que Jésus a payé sur ta vie. ʻIte nei ʻōna iā ʻoe, e ʻite ʻōna te toto tā Ietu i ʻaufau i roto i tō oraraʻa. Et ce sang t'a blanchi de tous tes péchés. E teie nei toto ʻua tūmā ʻōna iā ʻoe, e ʻua faʻaʻuaʻua hoʻi iā ʻoe te ātea. Nous, quand nous croyons en Jésus, nous devenons une nouvelle créature en lui. E tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, iā Ietu, ʻua riro tātou ei taʻata ʻāpī. Et tous nos péchés ont été effacés. E ʻua rūmāhia e tā tātou mau hara atoʻa. Et Jésus à la croix. E ʻo Ietu hoʻi i te tātauro. Comprenons ceci. ʻIa mārama maitaʻi na tātou i te parau. Quand nous nous approchons de Jésus à la croix, ʻIa fātata nei tātou i pīhaʻi iā Ietu i te tātauro. Jésus a prononcé quelque chose de primordial en disant : Tout est accompli. ʻUa parau hoʻi Ietu, e parau faufaʻa roa, ʻua tiʻa te mau mea atoʻa. Qu'est-ce qui est accompli ? E aha te mea i oti i te ravehia? Moi qui ne pouvais pas me conformer aux exigences de cette loi. Vau hoʻi i te tiʻa ʻia faʻatūʻati iāʻu e te parau o teie nei mau ture. Jésus l'a accompli pour moi. E ʻua tiʻa hoʻi ia Ietu nōʻu. Moi qui me regarde comme pauvre aujourd'hui, Vau hoʻi tē hiʻo iāʻu nei i teie mahana e hōʻē taʻata veve. Qu'elle soit spirituelle ou physique, Pae vārua ānei rā, ʻaore pae faufaʻa ānei rā. Jésus qui était le roi à qui toutes choses ont été faites par lui et pour lui, ʻOia ʻo Ietu, ʻōna te ariʻi te mau ariʻi, ʻōna tei poiete i te mau mea atoʻa. S'est dépouillé de sa divinité et de son trône E ʻua faʻaruʻe atu i tōna nei tiʻaraʻa Atua e tōna nei terōno. Pour venir dans un corps semblable au nôtre, qui est un corps de faiblesse. Nō te haereraʻa mai i roto i te tino e au i tō tātou nei, i roto i te tino paruparu. Né dans une étable. ʻUa fānauhia nā roto i te ʻēʻa te ʻanimara. Et en accomplissant, en prenant notre pauvreté. I tōna faʻaʻohiparaʻa, i tōna raveraʻa i tō tātou nei mau veve atoʻa. En réalité, cet accomplissement que Dieu aussi a prononcé, que tout est accompli, c'est ma pauvreté qu'il prend. ʻOia ē, ʻua rave ʻōna tō tātou mau paruparu, mau hepohepo atoʻa, tāna i faʻatupu, i faʻatiʻa. Parce qu'il est écrit, il s'est fait pauvre afin de nous enrichir. ʻOia ē, ʻua pāpaʻihia ē, ʻua haʻaveve ʻōna iāna, ʻia faufaʻahia tātou. Et l'apôtre Paul dit ceci : je souhaite que tu prospères à tout égard, à tout égard, comme prospère l'état de ton âme. Tē nā ʻō ra hoʻi ʻo Paulo ē, tōna hinaʻaro ʻia tupu maitaʻi ʻoe i roto i tō ʻoe nei tino, i roto i te pae o te vārua. Afin de m'enrichir. ʻIa nehenehe vau ʻia faufaʻahia. Cet accomplissement à la croix, Jean-Baptiste dit ceci : regardez. E ʻohipa i tupu nei te tātauro, mai tā Ioane Papetito e parau ra, ʻa hiʻo ana. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Teie te ʻārenio a te Atua tē ʻiriti ʻē atu te mau hara tō te ao nei. Quand nous avons nos yeux fixés sur Jésus, ʻIa nānā anaʻe tō tātou mata i niʻa iā Ietu. Comme Jean-Baptiste dit, regarde. Mai tā Ioane Papetito e parau ra, ʻa hiʻo ana. Comme Moïse a dit au peuple dans le désert qui était piqué par les serpents, il dit : regarde ce serpent. Mai tā Mōte i parau i te mau nūnaʻa nō ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, ʻa hiʻo ana i teie ʻōfī veo. Qui est suspendu sur le bois. ʻO tei pātitihia i teie rāʻau. Notre regard sur la croix nous fait ôter notre péché. ʻOia ē, tō tātou nei mata, ʻia nānā anaʻe i te tātauro, nāna e ʻiriti tā tātou nei mau hara. C'est-à-dire expier, Te auraʻa, ʻiritihia. Enlever. Tātarahia. Et jeter dans les profondeurs de la mer. E ʻua faʻaruʻehia i roto i te hōhonuraʻa o te moana. Ma maladie. Tōʻu nei mau maʻi. Et il l'a pris par ses meurtrissures dans son corps. ʻUa rave hoʻi nā roto tōna nei mau ʻiri ravarava i roto tōna nei tino. Et cela a été cloué à la croix. E te reira ʻua pātitihia i niʻa i te tātauro. Et quand nous recevons Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur, E ʻia fāriʻi nei tātou iā Ietu Metia ei Fatu, ei Faʻaora nō tātou nei. Hein, donc, il est intéressant de comprendre que avoir Jésus comme sauveur, c'est-à-dire pour le salut de notre âme, Mea faufaʻa mau ʻia mārama tātou, ʻia roaʻa anaʻe iā tātou te parau Ietu Metia ei Fatu nō tātou, nō tō tātou nei vārua. Mais avoir Jésus comme Seigneur, c'est d'être sous la seigneurie du Seigneur. ʻIa roaʻa anaʻe iā tātou Ietu ei Fatu nō tātou, tei roaʻa iā tātou te fānaʻo a te Fatu. Et c'est deux choses différentes. E piti ʻohipa taʻa ʻē teie. Et nous devons bien comprendre qu'il est important pour nous d'être sous la seigneurie du Seigneur. Mea faufaʻa nō tātou, ʻia mārama tātou, ʻia roaʻa iā tātou te fānaʻo a te Fatu. Car si les hommes ne sont pas sous la seigneurie du Seigneur, ils sont sous la seigneurie du prince de ce monde. Mai te peu ʻaita te taʻata i raro aʻe i te fānaʻoraʻa a te Fatu, i raro aʻe rātou i te fānaʻoraʻa a te tiaporo. Et ça, celui-là, ça le laisse privé de la grâce de Dieu. E te reira rā, e ora e vaiiho ia rātou, e ʻere rātou i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Alléluia. Alléluia. Seigneur, je suis sous ta seigneurie. Alléluia. On peut le dire, Seigneur, je suis sous ta seigneurie. Je te confesse. Et ça, c'est la grâce de Dieu. E terā te aroha teie o te Atua. Dans la grâce de Dieu, I tō te aroha o te Atua. Il a tout donné. E ʻua hōroʻa pāʻatoʻa ʻōna. C'est son affection qui est là. ʻOia hoʻi e tōna nei aroha. Jésus c'est le sujet de l'affection de Dieu. ʻOia ʻo Ietu te tumu parau ia o te aroha o te Atua. Quand Dieu nous regarde, ʻIa hiʻo nei te Atua ia tātou. Il nous regarde plus comme l'ancien homme. ʻIa hiʻo nei te Atua ia tātou i tōna hiʻoraʻa mai terā taʻata tahito. Il nous met sous un nouveau régime. E hiʻo ra ia tātou i raro i te faʻanahoraʻa ʻāpī. Il nous donne un nouveau nom. E hōroʻa mai ʻōna hōʻē iʻoa ʻāpī nō tātou. Vous savez que vous avez un nouveau nom. ʻUa ʻite ʻoutou e iʻoa ʻāpī tō ʻoutou? Et vous voulez savoir quel est votre nouveau nom ? Nā roto i te iʻoa tō ʻoutou ʻāpī. Est-ce que quelqu'un a une idée ? I ʻō nei hōʻē manaʻo roto ia ʻoutou? Enfant de Dieu. Tamariʻi nō te Atua. Je m'appelle Étienne. Il s'appelle Étienne. Voilà. Alléluia. Il se peut peut-être que c'est ton nom de naissance. Pēneiaʻe paha ia, e iʻoa paha i te fānauraʻahia mai. Mais votre nouveau nom est en réalité bien-aimé de Dieu. Bien-aimé. Bien-aimé de Dieu. Voilà comment Dieu déclare. La deuxième pensée Te piti o te manaʻo. De l'amour de Dieu. Te aroha o te Atua. Alors, quand je regarde toute la création de Dieu, ʻIa hiʻo nei vau te mau mea poietehia mai te Atua. Tout ce qui a été fait est le produit de l'amour de Dieu. Te mau mea poietehia mai te Atua, te hotu te reira o te here o te Atua. Et chacun d'entre nous, nous sommes le produit de l'amour de Dieu. ʻOia e te tātou tātaʻitahi, ʻo te hotu ia tātou o te here o te Atua. La Bible dit que Dieu a tellement aimé les hommes. E parau nei te Pīpīria ē, ʻua aroha te Atua i tō te ao nei. Et qu'il a donné ce qu'il y avait de plus cher à son cœur. E ʻua hōroʻa i te mea faufaʻa rahi aʻe nāna i tō tōna nei ʻāʻau. Vous savez qu'est-ce qu'il y a de plus cher à son cœur ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te mea faufaʻa aʻe nāna i tō tōna nei ʻāʻau? C'est son fils Jésus. ʻOia e tāna tamaiti ʻo Ietu. Objet de toute son affection. E te tumu o tōna here atoʻa. Et c'est la manifestation de l'amour de Dieu. E te ʻohiparaʻa teie ʻoia te here o te Atua. La Bible dit, on peut peut-être donner sa vie pour un homme juste. E parau nei te Pīpīria, e nehenehe tātou e hōroʻa tō tātou nei ora nō te taʻata parauʻtiʻa. Mais en ce qui concerne lui, Jésus, il a donné pour, hein, sa vie pour des hommes injustes. Nōna rā nō Ietu, ʻua hōroʻa na tōna nei ora nō te nei taʻata parauʻtiʻa ʻore. Dans notre nature humaine, on veut toujours faire du bien à celui qui nous fait du bien. C'est comme ça, on est comme ça. ʻOia, roto tō tātou nei nātura taʻata, e haʻamaitaʻi tātou te mau feiā haʻamaitaʻi mai ia tātou. Dans notre nature humaine, on est pratiquement incapable de pouvoir faire le bien à celui qui me fait le mal. ʻOia, roto tō tātou nei nātura taʻata, ʻeita tātou ʻia haʻamaitaʻi te taʻata tē faʻaʻino mai nei ia tātou. Il suffirait qu'il me dise un mot de travers, pour toi c'est fini, je te coupe de ma vie. E tiʻa noa paha ʻōna i parau mai te hōʻē parau, ʻeita tātou e tūʻati, terā, faʻaʻore roa te parau. Je le déclare aujourd'hui que je te tourne le dos. E tē haʻapāpū nei au i teie mahana e huri roa te huru i mua iā ʻoe. Et il n'y a pas ça en matière. ʻAita rā te reira i mea. N'est-ce pas ? Ça, c'est la nature humaine. Terā te nātura taʻata teie. Mais la nature divine, Te nātura rā nō ʻō mai te Atua. Elle est différente. E mea taʻa ʻē ia te reira. L'amour de Dieu a donné sa vie pour ceux qui n'ont pas mérité, mais ceux qui l'ont rejeté. ʻOia hoʻi te nātura a te Atua tōna here, ʻua hōroʻa mai ia nō te mau taʻata ʻia noa ʻua fāriʻi iāna, ʻo tei ʻore atoʻa ra e fāriʻi ra iāna. Vous direz peut-être, oh, vous savez, je ne pense pas que j'ai rejeté le Seigneur. E parau paha ʻoe, ʻaita vau e manaʻo ʻua faʻaruʻe i te Fatu. Ah, ça, c'est pas sûr, hein. Ā, terā, ʻaita i pāpū, ā. Si il y avait ces exigences de la loi de Dieu avant même qu'on connaisse le Seigneur et qu'on n'a pas été capable de pouvoir se conformer à ça, c'est bien une preuve qu'on l'a rejeté. Ā, mai te peu ʻua mau mai te mau fānaʻo parau ki te ture, ʻaita tātou fāriʻi i te Fatu, ā, e mea pāpū ia te reira. Et je pense que je bénis le Seigneur de ne m'avoir pas fait naître il y a 2000 ans, parce qu'il se peut peut-être que j'aurais été parmi ceux qui ont dû crucifier le Seigneur. Terā, e tē haʻamaitaʻi nei vau i te Fatu, ʻaita i fānauhia mai 2000 matahiti i teie nei, ʻāhani ʻaita rā, ʻua ora vau i te fānaʻo i te ture. Et je bénis les frères et sœurs. E ʻoia, e parau mau te Et quand on regarde nos vies passées, E ʻia hiʻo nei tō tātou nei oraraʻa tahito. Vu l'expression de la méchanceté, ʻIa hiʻo nei ʻoia teie nei ʻino i roto ia tātou. On est capable de frapper les hommes faits à l'image de Dieu. E tiʻa hoʻi tātou ʻia taparahi te hōʻē taʻata e ʻoia hoʻi te hōhoʻa o te Atua. Pensez-vous que si Dieu était venu dans un corps de chair, on ne le savait pas, on ne l'aurait pas fait à lui-même ? E ʻia manaʻo nei ʻoutou, ani paʻi te Atua roa iho haere mai roto i te tino o te hōʻē taʻata, ʻaita tātou i ʻite. Et si, ʻOia. On l'aurait fait. E ʻua rave ia tātou te reira. Et ces personnes, c'est chacun d'entre nous. E teie mau taʻata ʻoia, ʻo tātou tātaʻitahi ia. Hein, et l'amour de Dieu s'est exprimé en notre faveur. E ʻua faʻaʻite mai te Atua tōna nei aroha, tōna here nō tātou nei. L'amour de Dieu nous a rendus citoyens du ciel. ʻOia hoʻi te here o te Atua ʻua faʻariro tātou e mau taʻata nō niʻa i te raʻi. Savez-vous que vous êtes, la parole de Dieu déclare que vous êtes assis dans les lieux célestes. E ʻua ʻite ʻoutou te parau nei, parau a te Atua ē, tē pārahi ra ʻoutou i niʻa i roto i te Fatu. Et ça, c'est important de voir les choses ainsi. E te reira mea faufaʻa mau ʻia ʻite tātou te reira mau. Quand on est dans, on va dire, notre homme spirituel n'est pas développé dans le Seigneur. E parau paʻi tātou, mai te peu tō tātou nei taʻata vārua, ʻaita ʻōna i paʻari, ʻaore i rahi i roto i te Fatu. Nous nous regardons simplement d'une manière humaine. E hiʻo nei tātou i roto i te hiʻoraʻa pae taʻata noa. Nous voyons Dieu en haut. E hiʻo nei tātou, e ʻite tātou te Atua tei niʻa. Nous voyons nous en bas. E tē ʻite nei tātou, tātou rā, tei raro ia. Nous voyons la séparation entre Dieu et nous, éloignée. Tē ʻite nei tātou teie faʻataʻaraʻa tātou i te Atua, terā ātearaʻa. Mais dans l'amour de Dieu, il nous rend présents dans les lieux spirituels, dans les lieux célestes. I roto i te here o te Atua, tē faʻafānaʻo ra ia tātou, tē ʻite ra ia tātou, i roto atoʻa i tōna nei. C'est-à-dire, votre homme spirituel, Te auraʻa, ʻo tō nei taʻata pae vārua. Il est présent dans les lieux célestes. I roto ia, e ʻoia i te teitei nō te Atua. Et il est important pour nous de se voir ainsi. E mea faufaʻa nō tātou, ʻia ʻite tātou te reira. Je disais à mon frère tout à l'heure là, je comprends un peu ce que le démon a exprimé sur les sept fils de Scéva. Parau here vau i tō nei taeaʻe i ʻāruʻa nei, te mārama o teie nā hitu taimoni, ʻo tei parau atu nei teie mau. Qui ont cherché à faire comme Paul, c'est-à-dire chasser les démons. ʻOia, mai tā rātou, mai tā Pauro, ʻua taʻe vārua atu i te mau taimoni. Ils pensaient que, quand ils entendaient Paul prononcer au nom de Jésus, que le nom de Jésus, c'était juste un nom magique. Manaʻo paʻi rātou ē tō Pauro faʻaʻohiparaʻa o Ietu, e ʻoa noa paʻi mai te mau feiā paʻi parauhia e feiā hiʻohiʻo. Mais le démon nous révèle une certaine vérité. Il dit, nous connaissons qui est Paul. E tē faʻaʻite mai ra teie mau taimoni ia tātou hōʻē nei parau mau, ʻua ʻite mātou ʻo vai ʻo Pauro. Nous connaissons qui est Jésus. ʻUa ʻite mātou ʻo vai ʻo Ietu. C'est-à-dire, dans les lieux célestes, ils savaient que Paul était présent là-haut. Te auraʻa, i tō te vāhi teitei, ʻua ʻite rātou ē, tei ʻō ʻo Pauro i te mau ra. Mais vous, ʻoutou rā, je ne vous connais pas. ʻAita e ʻite. Et ils furent tous dépouillés, sept fils par un seul homme. E ora ē, ʻua vai taha rātou, teie nā hitu taʻata nā te hōʻē noa tamariʻi. Pourquoi ? Parce que ces hommes n'étaient pas nés de nouveau. Nō te aha, nō te mea, teie mau taʻata, ʻaita i roaʻa rātou te fānauraʻa ʻāpī. Ils n'étaient pas citoyens du ciel. E ʻere rātou tō ʻēnei nūnaʻa nō niʻa i te raʻi. Mais nous qui avons reçu Christ dans nos vies, Tātou rā, tei fāriʻi i te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Dans l'amour de Dieu, il fait de nous des citoyens du ciel. I roto i te here o te Atua, ʻua faʻariro nei tātou e mau taʻata nō niʻa i te raʻi. La Bible dit, nous qui n'étions pas un peuple, Tē parau ra te Pīpīria ia tātou, e ʻere hoʻi tātou tō ʻēnei nūnaʻa. Il a fait de nous le peuple de Dieu. ʻUa faʻariro ia tātou e nūnaʻa. Vous êtes le peuple de Dieu. E nūnaʻa nō te Atua. Citoyens du ciel. E mau taʻata nō niʻa i te raʻi. Parce que le sang de Jésus nous a rachetés. Nō te mea hoʻi, ʻua hoʻohia mai tātou nā roto mai te toto o Ietu. Il y a une personne, un jour où je lui ai dit comme ceci, sais-tu que nous avons été rachetés de Dieu ? E te hōʻē mahana nei, ʻua parau atu e taʻata, ʻua ʻite ānei ʻoe, ʻua hoʻohia mai tātou i te Atua? Il dit comme ça, ah, j'aime pas ce mot-là, racheté. Parau paʻi ʻōna ē, ʻaore, tē ʻite au ra teie parau hoʻohia mai. Il avait l'impression d'être un objet parce que c'était un vendeur. E ora iāna, ʻia hiʻo ʻōna, ʻua riro ʻōna mai te hōʻē taoʻa. Mais je lui ai dit ceci, écoute, si tu n'es pas racheté de Dieu, tu n'as pas de part en Dieu. E ʻua parau iāna, haere mai te mea nā ʻoe, mai te peu ʻaita ʻoe hoʻohia mai te Atua, ʻaita e tuhaʻa. Parce que rien ne permettra aux hommes d'y entrer dans le royaume de Dieu s'il n'a été racheté par le sang précieux de Jésus. ʻAore roa e hōʻē taʻata e fānaʻo te tomoraʻa i tō te pātireia o te Atua, mai te peu ʻaita ʻōna i hoʻohia mai nā roto i te toto o te Tamaiti. piti a te Atua. Alléluia. Aleluia. La Bible dit dans Romains chapitre 4 au verset 25. Tē parau nei te Pīpīria i roto i Roma pene 4, ʻīrava 25. Et lequel a été livré pour nos offenses. E ʻoia hoʻi ʻōna tei hōroʻahia nō tō tātou nei mau tūtia. Et il est ressuscité pour notre justification. E ʻua tiʻa mai hoʻi nō tō tātou nei mau faʻatiʻamāraʻahia. Vous savez que Dieu, quand il nous regarde, il nous voit juste. ʻUa ʻite ʻoutou, ʻia ʻite nei mai te Atua ia tātou, hiʻo nei mai ia tātou, ʻua riro tātou mau taʻata parau. Parfois, j'entends des prières qui disent, Seigneur, pardonne-moi parce que je suis un pécheur. E tē faʻaroʻo nei vau i te taime nei te mau pure, e te Fatu ē, faʻaʻore mai na ʻoe i tāʻu mau hara, nō te mea taʻata hara vau. Et alors, j'entends ça, je dis, ah, ça fait un tilt. Un petit rebond. Pourquoi ? Parce que c'est un chrétien qui prie ainsi. Nō te aha, nō te mea e teretetiano teie e pure nei i te reira. Frères et sœurs, ce n'est plus une prière qui est correcte. E taeaʻe, tuahine, e ʻere teie tumu pure ʻāpono ʻahau. Nous ne devons, en tant que chrétiens, en tant qu'enfants de Dieu, nés de nouveau, qui marchent et qui aiment le Seigneur, nous ne devons plus nous regarder en tant que pécheurs, mais en tant que personnes justifiées. Amen. E ʻoia, ʻia pāpū tātou ē, e teretetiano tātou, e ʻua fānauhia tātou i te fānauraʻa ʻāpī, e ʻere faʻahou ā te tā tātou nei faʻanahoraʻa. Pourquoi est-ce qu'on doit se regarder comme cela ? Nō te aha e tiʻa ia tātou ʻia hiʻo ia tātou mai te reira? Parce que le jour où nous avons cru au Seigneur, Nō te mea te mahana i tātou i te tiʻaturi ai i te Fatu. Dieu considère ceci comme un acte juste. ʻUa faʻariro te Atua i te reira mai te hōʻē ʻohipa tiʻa. Parce que personne n'est juste, Dieu seul est juste. Nō te mea ʻaore rā hōʻē taʻata e mea parau tiʻa, ʻo te Atua anaʻe. Et en l'ayant accepté, lui, on est bénéficiaire de la justice de Dieu. I tōna ra fāriʻiraʻa, ʻua riro ia tātou e mau taʻata parau tiʻa i mua iāna. Et Dieu déclare que tu es juste. E tē haʻapāpū nei te Atua ē, e taʻata parau tiʻa ʻoe. Et nous devons être assez humbles pour accepter la déclaration de Dieu sur nos vies. E ʻia tiʻa ia tātou, ʻia riro teie nei taʻata e ʻāʻau heʻaheʻa, ʻia fāriʻi i teie nei parau tā te Atua nei tātou. Frères et sœurs, Taeaʻe, tuahine. La vraie humilité, ʻOia te heʻaheʻa mau. En tant qu'enfant de Dieu, c'est pas simplement celui qui plie les genoux. I roto i te parau, te hōʻē tamariʻi nā te Atua, e ʻere teie nō te tuʻu te turi. C'est pas simplement celui qui dit, oh Dieu, pardonne-moi. E ʻere ïa teie nō te parau, e te Atua ē, faʻaʻore mai tāʻu mau hara. Mais c'est aussi celui qui accepte la déclaration de Dieu sur sa vie. C'est ça la véritable humilité spirituelle. Terā atoʻa rā te faʻaoti, te faʻaotiraʻa ē, te haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa nei tōna oraraʻa, te reira te teretetiano mau. Si Dieu regarde Maxime et dit, Maxime, homme juste. Mai te peu hiʻo te Atua ia tō tātou nei taeaʻe Maxime, parau ē, taʻata parau tiʻa ʻoe. Et Maxime dit, non, je ne suis pas juste, je suis un pécheur. Parau ïa te taeaʻe Maxime, ʻaita, e ʻere vau mea parau tiʻa, e taʻata hara vau. Ça semble être de la part de Maxime juste. E ʻore, e nō te hiʻoraʻa a tō tātou taeaʻe Maxime, mea tiʻa te reira. Mais devant Dieu, c'est de l'orgueil. I mua ra i te Atua, e te ʻoiʻoi te reira. Parce que tu as déclaré la parole de Dieu menteur à ta faveur. Nō te mea ʻua parau hoʻi ʻoe ē, e parau hape tā te parau a te Atua, i niʻa i tō ʻoe nei hiʻoraʻa. Et la véritable humilité, c'est de s'accepter, hein, s'accepter selon la déclaration de Dieu sur nos vies. ʻOia, te heʻaheʻa mau, te fāriʻiraʻa ïa nōna iho, i niʻa i te parau a te Atua. Alléluia. Aleluia. C'est important. E mea faufaʻa mau. C'est important dans nos vies. Mea faufaʻa mau i roto i tō tātou nei oraraʻa. Savez-vous que je voudrais revenir un peu en arrière. ʻUa ʻite ʻoutou, hinaʻaro e hoʻi faʻahou i muri. Cette loi, Teie nei ture. Vous savez qu'en tant qu'enfant de Dieu, ʻUa ʻite ʻoutou, i te tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua. Nous avons tendance à revivre encore sous ce régime. ʻOia, e te reira hoʻi taime e ora ai, e hoʻi faʻahou ra tātou i teie nei mau faʻanahoraʻa. Vous allez peut-être me dire, frère, qu'est-ce que tu racontes ? Parau paha ʻoutou, e tō nei taeaʻe, e aha tā ʻoe e parau mai ra. D'une manière inconsciente, I roto i tō ʻoe nei ʻōpuaraʻa ʻaita i manaʻohia. La loi dit, Ne fais pas ceci, ne fais pas cela. Tē parau nei te ture, ʻeiaha ʻoe e rave i te reira, ʻeiaha e rave i te reira. Ou fais ceci, fais cela. ʻAore rā, ʻa rave i terā, ʻa rave i terā. Elle a des exigences comme cela. Tē vai ra tāna mau faʻanahoraʻa, mai te reira. Alors, qu'est-ce qui se passe dans nos vies ? E aha te ʻohipa e tupu mai i tō tātou nei oraraʻa? Nous cherchons à ne pas accomplir ces choses. E ʻimi ā tātou terā, ʻeiaha tātou ʻia rave i teie nei mau ʻohipa. Dans le cours de notre vie, nous essayons de faire bien les choses. On va dire, c'est bien. Parau paʻi tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e faʻaitoito tātou te rave i teie nei mau ʻohipa. Nous faisons tous les efforts de ne pas commettre ce péché. E faʻaitoito tātou, e tautoʻo tātou, ʻeiaha tātou ʻia rave i te mau hara. On va dire, c'est bien. E parau paʻi tātou ē, ʻoia, mea maitaʻi. Mais c'est l'effort. ʻOia, teie tautoʻoraʻa. Hein, c'est, comment dirais-je, c'est un poids, c'est un poids à cause de cette exigence qui est devant nous. ʻOia, hōʻē nei, parau paʻi tātou, hōʻē nei taoʻa tei haʻamau teie, teie i mua ia tātou. Pour plaire à Dieu, il faut pas que je fasse ceci, il faut que je fasse comme cela. ʻIa auhia mai paʻi tātou te Atua, e te au e, c'est la mentalité. ʻA rave rā mai terā. C'est la mentalité. ʻOia, teie nei te feruriraʻa te au i te taʻata. Savez-vous ce que déclare la parole de Dieu en notre faveur ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā te parau a te Atua e parau ra nō tātou nei? Christ est mort pour nos péchés. ʻUa pohe te Mesia nō tātou, nō tō tātou nei mau hara. Et vous, vous êtes morts en Christ. ʻOutou rā, ʻua pohe ʻoutou i roto i te Mesia. Parce que Christ est mort à cause du péché. Nō te mea hoʻi ʻua pohe te Mesia nō te hara. Et nous, on doit se considérer, voir morts au péché. E ia tātou nei rā, e tātou ʻia ʻite, ʻia hiʻo tātou, ʻua pohe tātou i roto i te parau o te hara. C'est le renouvellement de notre intelligence. ʻOia te faʻaʻāpīraʻa teie tō tātou nei mau feruriraʻa. C'est ça la vie dans la grâce de Dieu. Terā te ora i roto i te aroha o te Atua. Nous devons nous voir comme Dieu nous voit. E tiʻa ia tātou ʻia hiʻo ia tātou iho, mai tā te Atua e hiʻo mai ra ia tātou. Si Dieu déclare que nous sommes morts avec Christ, Mai te peu tē parau mai nei te Atua ē ʻua pohe tātou i roto i te Mesia. Nous devons nous voir comme morts avec Christ, morts au péché. E tiʻa ia tātou ʻia ʻite ia tātou ʻua pohe tātou i roto i te Mesia, e ʻua pohe tō tātou i niʻa i te parau o te hara. Et comme Christ est ressuscité d'entre les morts, moi-même, je suis une nouvelle personne parce que je suis ressuscité en nouveauté de vie. ʻOia hoʻi, nō te mea hoʻi, ʻua tiʻa mai te Fatu nā roto mai te pohe, e tātou atoʻa, ʻua ora ia tātou teie nei tō te oraraʻa ʻāpī. Que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. E ʻere ʻo vau ʻahau teie nei ora nei, te Mesia rā teie nei ora nei i roto iāʻu nei. Important de se voir ainsi, mes frères et sœurs. E mea faufaʻa mau, e tuahine mā, ʻia ʻite tātou, ʻia hiʻo tātou mai te reira. De se voir selon la déclaration de la parole de Dieu et déclarer ces choses sur sa vie et de se voir ainsi comme Dieu voit. Mea faufaʻa mau, ʻia hiʻo tātou ia tātou mai te reira, e tā te Atua e haʻapāpū mai ra, ʻia ora tātou mai te reira. Sinon, nous serons obligés de faire beaucoup d'efforts et pour peu de résultats. ʻAita anaʻe, e tiʻa ia tātou ʻia tautoʻo rahi, mea iti roa rā te pāhonoraʻa. Nous allons continuer, puisqu'il me reste encore 10 minutes. Nous allons parler sur la communication du Saint-Esprit ou la communion du Saint-Esprit. Haere ā tātou i mua, nō te 10 miniti i toe mai ra atu. E parau ia tātou te tumu parau, ʻoia te ʻāparauraʻa mai, e te hōʻēraʻa, e te Vārua Maitaʻi. Alors, j'ai cherché à retrouver quelques définitions de la communication du Saint-Esprit, de la communion. Terā, ʻua haere tātou i te ʻimi i te mau tātaraʻa, ʻoia te mau hōʻēraʻa mai i te parau Vārua Maitaʻi. Et j'ai trouvé quelques mots synonymes, comme la camaraderie. Terā, ʻua ʻite nei au i te mau taʻo, e ora i tātou parau, ʻahuru parau. Comme une association. E ora i tātou mai te hōʻē nei, faʻanaho e hōʻē autaeaʻa, ʻaore hōʻē hōʻēraʻa. Une communion. ʻAore hōʻē hōʻēraʻa. Et un rapport. E nehenehe tātou e parau e hōʻē tūʻatiraʻa. Et une intimité. E hōʻē faʻataʻa-ʻē-raʻa, e hōʻēraʻa ʻoe e te Atua. Savez-vous que Jésus a dit ceci, et qu'il est avantageux pour vous que je m'en aille ? Tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē mea faufaʻa nāʻu ʻia haere ʻē atu. Car si je ne m'en vais pas, le Consolateur, le Saint-Esprit ne viendra pas. ʻIa ʻore anaʻe vau e haere ʻē atu, eʻita te Vārua Maitaʻi, ʻoia te parau o te Vārua Faʻaaʻo, e haere mai. Si je m'en vais, hein, je vous l'enverrai. ʻIa haere ʻē anaʻe atu ra vau, e hōpoi mai vau iāna. E tono mai vau iāna. À vrai dire, c'est que, après l'œuvre de Jésus dans nos vies. Te oraraʻa ra i muri mai i te ʻohipa a te Fatu i roto i tō tātou oraraʻa. L'œuvre de rachat. ʻOia te ʻohipa o te ʻohipa o te hoʻoraʻa. Jésus nous confie à un autre consolateur qui est le Saint-Esprit. E tē pupu ra ia tātou i roto i te hōʻē nei taʻata ʻāpī ʻo te Vārua Faʻaora. Savons-nous que Dieu nous a confié entre les mains du Saint-Esprit aujourd'hui ? ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē ʻua pupu te Atua ia tātou i roto i te rima o te Vārua Faʻaora. Je me suis aperçu de quelque chose où on n'a pas véritablement valorisé le Saint-Esprit dans nos vies. E ʻua Malheureusement pour nous. ʻUa hiʻo iāʻu i roto iāʻu nei ē, ʻaita tātou i faʻafaufaʻa te parau Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Voici mon constat concernant le Saint-Esprit dans nos vies. Teie tāʻu nei hiʻoraʻa i te ora parau Vārua Maitaʻi i roto i tō nei oraraʻa. Le Saint-Esprit est la personne la moins connue dans la vie chrétienne. ʻOia hoʻi te Vārua Maitaʻi, hōʻē nei taʻata tē ʻaita i mātauhia i tō te oraraʻa tō te Teretetiano. Dites-moi avec franchise, connaissez-vous bien le Saint-Esprit ? ʻA parau mai na ʻoutou i roto i tō ʻoutou nei feruriraʻa tano. ʻUa mātaro maitaʻi ānei rā ʻoutou te parau Vārua Maitaʻi? Nous citons souvent le Saint-Esprit. E tē parau nei tātou pinepine te parau Vārua Maitaʻi. Viens, Saint-Esprit. ʻA haere mai na e te Vārua Maitaʻi. Mais véritablement, est-ce que nous avons une véritable communion avec lui ? I roto rā. Un rapport d'intimité avec le Saint-Esprit. I roto rā te tanoraʻa mau e te parau mau. Tē vai ānei terā hōʻēraʻa tātou e te Vārua Maitaʻi? C'est le point central de ma prédication. Terā te tumu hōʻē roa tō tāʻu nei aʻoraʻa. Et c'est une des choses les plus importantes qu'il y a dans une église. E terā te hōʻē ʻohipa faufaʻa roa ʻia tiʻahia i roto i te ʻētārētia. Avant que le Seigneur revienne sur les nuées du ciel, Hou te Fatu hoʻi mai i niʻa i te ata o te raʻi. Il est écrit, hein, il faut que celui qui est, hein, ne soit plus et que n'arrive ces choses. E tē parauhia nei ē, ʻia tiʻa ra hoʻi te vai ra, e ʻia vai, ʻia tae mai te mau mea atoʻa. Qui est celui qui est au milieu de nous ? ʻO ia te vai ra i roto ia tātou, e parau te Vārua Maitaʻi. Dans l'amour de Dieu. I roto i te here o te Atua. Et il n'a pas simplement donné Jésus. ʻAita ʻōna i hōroʻa noa mai i terā ia Ietu. Mais il a aussi donné le Saint-Esprit qui est appelé le Consolateur, parce que Jésus est le Consolateur. ʻUa hōroʻa atoʻa mai rā te Vārua Moʻa, nō te mea ʻua piʻi ʻōna te Vārua Faʻaora, ʻoia hoʻi ʻo Ietu noa iho. Parce que Jésus, comme consolateur, il est venu pour libérer les hommes avec la puissance du Saint-Esprit. ʻOia hoʻi ʻo Ietu hoʻi tei haere mai, ʻoia ʻōna tei haʻamaitaʻi ia tātou, ʻo ʻōna noa iho. Et aujourd'hui, nous avons été confiés, puisque Jésus dit, je vous enverrai le Saint-Esprit. E tātou hoʻi i teie mahana, ʻua pupuhia tātou, nō te mea ʻua parau mai hoʻi ʻōna nā tō tāna parau, e hōpoi mai vau i te Vārua Moʻa. Ce qui veut dire que Jésus confie nos vies entre les mains du Saint-Esprit. Te auraʻa ra, ʻua pupu Ietu tō tātou nei oraraʻa i roto i te rima o te Vārua Maitaʻi. Et comprenons-nous ces choses, ces véritables valeurs ? E ʻia tiʻa ia tātou ʻia mārama maitaʻi te faufaʻaraʻa o te mau ʻohipa. Le Saint-Esprit, malheureusement, pour nous, est la personne la moins connue au milieu de nous. Terā rā hoʻi, parau mau, e te Vārua Maitaʻi, e hōʻē taʻata tē ʻaita i mātarohia i roto ia tātou. Et j'ai dit ceci, Seigneur, je ne te connais pas. E ʻua parau vau i teie nei parau, Fatu ē, ʻaita i mātaro iā ʻoe. Nous te citons. Tē parau nei mātou i tō ʻoe nei iʻoa. Nous disons, nous parlons de toi. Tē parau nei mātou te parau nō ʻoe. Nous parlons du Saint-Esprit. Tē parau nei mātou te parau Vārua Maitaʻi. La Bible dit, il vous enseignera toutes choses. Tē parau nei te Pīpīria, nāna e haʻapiʻi ia ʻoutou i te mau ʻohipa atoʻa. Est-ce que notre enseignement est conduit par le Saint-Esprit ? Terā te uiraʻa, tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, tē arataʻihia nei rā e te Vārua Maitaʻi? Ou c'est nous-mêmes qui apportons un enseignement humain ? ʻAore rā nā tātou iho e hōpoi ra i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, ʻoia, pae taʻata noa. Est-ce que nos vies sont-ils abandonnées entre les mains du Saint-Esprit ? E ʻua pupu maitaʻihia nei rā tō tātou nei oraraʻa i roto i te rima o te Vārua Maitaʻi? Je n'ai pas la prétention d'être meilleur que aucun d'entre vous. ʻAita e fāriu ra ʻo vau e taʻata tei niʻa aʻe i te ʻite i roto ia ʻoutou. Mais c'est quelque chose, certainement, que Dieu veut éveiller en nous, chacun d'entre nous. Mea pāpū rā hōʻē ʻohipa tā te Atua hinaʻaro e faʻaara, ʻaore faʻahaʻamanaʻo i roto pū ia tātou. Il vous conduira. E nāna e arataʻi ia ʻoutou. Et il vous enseignera. E nāna atoʻa e haʻapiʻi ia ʻoutou. Est-ce que souvent, c'est pas nous qui disons, Saint-Esprit, fais ceci. E tae mai nei, e ʻere ānei nā tātou e parau, e te Vārua Maitaʻi, ʻa rave na ʻoe terā tuhaʻa ʻohipa. Saint-Esprit, tu vois cette affaire. E te Vārua Maitaʻi, tē ʻite ra ʻoe i teie nei ʻohipa. Il y a deux conditions primordiales quand on abandonne sa vie au Saint-Esprit. E piti faʻanahoraʻa te mea pāpū mau, ʻia ʻite nei tātou, ʻia pūpū tātou, tō tātou oraraʻa i te Vārua Maitaʻi. La première, c'est celle d'entendre sa voix. Te mātāmua roa, te faʻaroʻoraʻa i tōna nei reo. Entendre la voix du Saint-Esprit nous parler. Faʻaroʻo te reo o te Vārua Maitaʻi i paraparau ia tātou. Avons-nous la sensibilité d'entendre le Saint-Esprit nous parler ? Tē vai ra tātou i teie nei hiroʻa, te pāpūraʻa e tē paraparau mai nei te Vārua Maitaʻi ia tātou? J'ai pas la prétention de pouvoir entendre le Saint-Esprit me parler tout le temps. ʻAita parau mea hau au te faʻaroʻoraʻa i te Vārua Maitaʻi i paraparau i te mau taime atoʻa. Certainement qu'il m'a souvent parlé, mais on est trop terre à terre. Mea pāpū mau, pinepine paha te paraparau mai iāʻu nei, mai terā rā e raro noa tō tātou nei manaʻo. Mais le Saint-Esprit parle. E tē paraparau ra te Vārua Maitaʻi. Il nous parle maintenant certainement. Tē parau atoʻa mai ra ia tātou i teie nei taime, mea pāpū mau. Quelle est la place, ma place dans ta vie ? E aha tō nei pareraʻa i roto i tō oraraʻa? Suis-je à la première place dans ta vie ? Nō ʻoe ānei te pareraʻa mātāmua i roto i tō oraraʻa? Si le Saint-Esprit nous parle à la manière de Gédéon pour faire la guerre, comme on a entendu mardi dernier, Mai te peu e paraparau mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, mai tei parauhia atu nei, ʻoia, nā tātou i tāʻu parau te patu māmā i nei. Comment est-ce qu'on peut aller faire la guerre avec des cruches ? Nā hea tātou e nehenehe e haere i roto i te aroʻa i teie nei mau fāriʻi pōpō? Quand il dit à Gédéon, tu prendras des cruches et tu briseras. E parau ē, ʻa rave i teie nei mau fāriʻi pōpō e haʻaparari ʻoe. Dites-moi, une cruche, est-ce que c'est un instrument de guerre ? ʻA parau mai na, hōʻē nei fāriʻi pōpō, e mau heʻa teie nō te haere nui i te tamaʻi? Serons-nous capables de pouvoir obéir au Saint-Esprit ? E tiʻa ānei ra ia tātou te auraro i te parau o te Vārua Maitaʻi? Le Saint-Esprit, si on livre nos vies entre ses mains, sera capable de pouvoir nous emmener dans des situations inconfortables. ʻOia, ʻia pūpū tātou tō tātou nei taʻatoʻaraʻa i te Vārua Maitaʻi, e hōpoi ra tātou te mau vāhi e ʻere roa ra te mea pāpū mau. Tout simplement afin de nous apprendre à obéir. ʻOia rā, nō te haʻapiʻi ia tātou, ʻia auraro tātou. On ne peut pas tricher. E tātou ʻia puru. Souvent des situations qui nous paraissent être absurdes. ʻOia, te reira te mau faʻanahoraʻa ia tātou, e ʻere, e mea tano, e māmā. Des décisions nous semblent être absurdes. ʻOia, e ʻere te mau faʻaotiraʻa, e ʻere te māmā. Des décisions que le Saint-Esprit va nous faire prendre dans nos vies seront contestées. Te reira te mau ʻōpuaraʻa tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ʻia rave i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere e pātoʻihia atu ia. Mais si nous avons la force de pouvoir obéir, elle est beaucoup plus productive que n'importe quel effort est fait par un homme pendant plusieurs années. Mai te peu e pūai tō tātou nō te rave atu e faʻaotiraʻa, e manuia tātou nō te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Sommes-nous une église conduite par le Saint-Esprit ? E ʻētārētia ānei rā tātou tei arataʻihia e te Vārua Maitaʻi? Hein ? Laissons-nous nous conduire par le Saint-Esprit. Vaiiho ra tātou ia tātou iho ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Amen. Alléluia. Merci Saint-Esprit. C'est cette culture que nous devons nous approprier. ʻOia, teie te mau peu e tiʻa ia tātou ʻia roaʻahia mai. Quand Jésus dit un autre consolateur, I tā Ietu parau ē, e haere mai te hōʻē nei Vārua Faʻaora. Jésus est un consolateur, c'est-à-dire Dieu fait homme qui est une personne. ʻOia, ʻo Ietu, ʻōna atoʻa tē haere mai e tāmarū atoʻa, ʻoia ʻo te Atua iho. Le Saint-Esprit n'est pas simplement un vent, une influence, une force, une puissance. ʻOia, te Vārua Maitaʻi, e ʻere te hōʻē mataʻi noa, te hōʻē nei mana, ʻaore te hōʻē nei pūai. Mais c'est la personne de Dieu. ʻOia, ʻo te Atua roa iho. La Bible dit, écoutez, E tē parau nei te Pīpīria, afin qu'on soit et veiller à sa personne. ʻIa tiʻa tātou ʻia vai māhorahora noa i niʻa i tōna nei parau, tōna nei taʻata. La Bible dit, si un homme pèche contre le Père et contre le Fils, il lui sera pardonné. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, mai te peu ʻua hara te hōʻē taʻata i niʻa i te Metua, ʻaore i niʻa i te Tamaiti, Mais si un homme pèche contre le Saint-Esprit, il ne lui sera pas pardonné ni dans ce siècle, ni dans les siècles à venir. Hōʻē rā taʻata ʻia hara atu i niʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻaore rā te reira hara e faʻaʻorehia, mai teie nei ʻanotau e tae roa atu i te ʻanotau hopeʻa. Comprenons-nous l'importance de la personne du Saint-Esprit ? ʻIa mārama maitaʻi tātou te faufaʻa parau o te Vārua Maitaʻi. C'est Dieu lui-même. ʻO te Atua roa iho. Le Saint-Esprit est le Père de Jésus. ʻO te Vārua Maitaʻi te Metua teie o Ietu. Le Saint-Esprit est notre Père quand nous sommes nés de nouveau. Te Vārua Maitaʻi tō tātou Metua, tō tātou roaʻaraʻa mai teie nei fānauraʻa ʻāpī. Et le Seigneur nous a confié à notre Père, le Saint-Esprit. E ʻua ʻoatu e te Fatu ia tātou, tō te rima o te Vārua Maitaʻi. Parce que nous sommes nés de l'Esprit de Dieu. Nō te mea fānauhia tātou te Vārua o te Atua. Quoique j'ai un corps, Noa atu e tino tōʻu. Dieu m'a formé un corps pour le servir. ʻUa hāmani mai hoʻi, poiete mai hoʻi te Atua hōʻē tino nāʻu nō te tāviniraʻa iāna. Pour être à son service. ʻIa riro vau hōʻē tāvini nōna. Mais en moi habite l'Esprit de Dieu. I roto rā iāʻu nei, tē noho mai ra te Vārua o te Atua. Croyez-vous que vous avez le Saint-Esprit en vous ? Tē tiʻaturi nei ʻoutou, tei roto te Vārua Maitaʻi? Il faut être convaincu que vous avez le Saint-Esprit en vous. E tiʻa ia ʻoutou ʻia pāpū, tē vai ra te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou. Aleluia. Le jour où vous avez donné votre vie au Seigneur, le Saint-Esprit vient faire sa demeure en vous. Te mahana ʻoutou tē pūpū ra tō ʻoutou oraraʻa i roto i te Fatu, i te reira mahana te Vārua Maitaʻi e haere mai i roto ia ʻoutou. Vous n'êtes plus une personne ordinaire, mais une personne extraordinaire. E ʻere ʻoutou hōʻē taʻata mai terā noa, hōʻē taʻata faufaʻa rahi noa atu ra. Vous n'êtes plus l'homme de la terre, mais citoyen du ciel. E ʻere ʻoutou taʻata nō raro nei, taʻata ʻoutou nō niʻa i te raʻi. Amen. Amen. Notre royaume n'est pas ici-bas, mais elle est en haut. Tō tātou pātere, e ʻere i raro nei, tei niʻa ra. Et nous ne sommes pas seulement ici, mais nous sommes aussi présents dans les lieux célestes. Alléluia. Et dans l'amour de Dieu, il a tout donné. I roto i te here o te Atua, ʻua hōroʻa tāʻatoʻa mai. Et il nous a tout donné. E ʻua hōroʻa tāʻatoʻa mai. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur nous bénisse. Amen. Que toutes ces paroles soient des paroles d'édification pour nos âmes, pour notre esprit, pour nos cœurs. ʻIa riro te mau parau e faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō tātou mau vārua, e tō tātou nei tino. Que le Seigneur nous bénisse. Amen. Et qu'il soit béni. Pour notre cœur, nous allons laisser